Hadrat Hasanul Basri, wa Hadrat Abu Talib, wa Hadrat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wa Hadrat Syekh Muhammad Samman Al-Madani, wa Hadrat Syekh Hasan Abdullah Al-Banjari, wa Hadrat Syekh Basri Anwar bin Ismail Al-Banjari, wa Hadrat Syekh Abu Amin Badal Al-Banjari, wa liman syafada, wa muallimina wa zawjatihim wa dzurriyyatihim, anna Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa ya'li darajatihim fil jannah, wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah, wa li abina wa ummina wa li abina wa li ammina wa li ammatina wa li khalina wa li khalatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa ila arwahi jami'i ibadina al-muslimina wal muslimat, anna Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa ya'li darajatihim fil jannah. Wa lam yadana Allah yunawwir qulubana wa qawalibana wal huda wat tuqa wal afaf wal ghina wal mauta alal Islam bila mihnatin wala imtihanin bi jahi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain. Amin. Dan berkata Syekh radhiyallahu anhu, "Man asbata li nafsihi tawaddu'an fahuwa mutakabbiru haqqan, id laisa tawaddu'u illa an raf'atin. Famata asbata li nafsika tawaddu'an fa in kana mutakabbiru." Barang siapa yang ia isbatkan, ia menetapkan, siapa aja sih yang menetapkan bagi dirinya, menyatakan atau mengisbat atau menyatakan bagi dirinya bahwasanya ia merendahkan diri, dirinya, arti dirinya ini hati atau pangrasa hati, merendahkan pangrasa hatinya, maka orang itulah orang yang membesarkan diri, diri yang sebenarnya. Maksudnya kan, siapa mun seorang ada penyakit hati, maka takabur, nah, atau nang lain sebagainya yang ada di hati atau di pengerasa hati, apabila sidin ikam melatih merendahkan diri ikam, arti merendahkan di hati, merasa orang nang merasa seorang kadada harat-haratnya di dalam pangrasa hati seorang. Apabila seseorang itu nang kaya itu, maka sebenarnya dia, orang itu adalah orang nang besar. Besar, orang itu mulia. Ujar hadis Nabi, "Man takabbara faqad khada'ahullahu." Siapa nang ada di dalam hatinya rasa sombong, rasa agak, rasa bayanya, maka direndahkan oleh Allah dan dihinakan oleh Allah. Wa man tawadda'a farafa'ahullahu. Siapa nang di dalam hatinya ada inya apa-apa merasa akan dirinya, merendahkan dirinya, merendahkan diri di pangrasa hati itu lah. Merasa kadada bisa apa-apa, maka Allah nang maangkat urang itu. Tapi di hati handaknya Allah nang dipandang oleh Allah hatinya mah. Apabila di hati ada takabur, maka dihina oleh Allah. Tapi apabila di hati ada tawadhu, maka dimuliakan oleh Allah. Itu tuh. Wa man tawadda'a, jadi sidin, siapa nang inya itu merendahkan diri, maka sama seperti ia membesarkan diri nang sebenarnya. Dan karena bahwasanya tiada nang merendahkan diri itu melainkan daripada pihak orang nang melihat dirinya tinggi, maka manakala engkau tetapkan bagi dirimu merendahkan diri tadi, maka engkau adalah urang nang membesarkan diri. Artinya ikam dibesarkan oleh Allah, bisa. Apabila ikam merendahkan diri, maka Allah membesarkan ikam. Merendahkan diri ini hendaknya di pangrasa atau di dalam hati. Di hati, mun seorang terasa sombong, rasa panahunya, nah tu ngarannya takabur, nah tu. Walaupun ikam pintar jua, walaupun ikam tahu jua. Arti tahu itu alim, arti alim itu tahu. Bahasa Indonesianya berilmu, bahasa Arabnya alim, bahasa Banjarnya tahu, bahasa Jawanya tempe. Ya aja tuh kawannya. Arti tahu itu sebelumnya inya tahu, asalnya kada tahu, lalu menjadi tahu, imbah tahu, imbah menjadi tahu, alim ngarannya. Apabila maamalakan, soleh ngarannya. Apabila kada maamalakan, alim aja ngarannya. Kalau maamalakan, soleh, alim dan soleh, menyesuai lawan pengetahuannya. Pamarintah sidin bahwasanya urang nang merendahkan di dalam hatinya, di dalam pangrasa hati, walaupun inya tahu jua, tapi inya merendahkan dirinya lawan Allah, merendahkan diri lawan Allah itu kamarian 20 sifat itu. 20 sifat itu. Dari nafsiyah, salbiyah, sampai ma'ani itu. Paling kurang belajar tauhid itu empat kali tamat. Sampai hafal. Apabila kada hafal, kada kawa mandak. Ibarat baju kada kawa marasuk. Ini kada seorang asalnya kada tahu atau jahil, barakat belajar lalu menjadi tahu. Jadi tempe, asal kada tahu, maka belajar jadi tahu. Itihi asal, seorang asal kada tahu, nang kada tahu. Dikarenakan sabab belajar lalu dibari tahu, imbah dibari tahu lalu baagak dalam hati. Seorang nang tahu, seorang tu napa? Asal nyawa kada tahu, bulikakan kepada nang kada tahu walaupun nyawa tahu. Kan asal dia kada tahu, imbah belajar lalu tahu, imbah tahu ini di dalam hati jangan merasa tahu. Mun urang batakun, umpama ni contoh, urang batakun lima pertanyaan, padahal dalam hal seorang tu kawa aja menjawab itu kelimanya, cuma jangan. Ini nang tahu tuh, apalagi nang asalan aja, asal jawab. Maginnya ini tuh, parak lalu. Asal jawab tahu kada jua. Nah, jadi di antara tiga pertanyaan, dua aja dijawabnya. Padahal ini kalimanya 1000 kan nya kawa jawab, cuma orang kada, orang tahu tuh. Itu melatih hati rendah diri, melatih hati sakit, melatih hati basakit. Kada baju harga sekian kada maka, kada kendaraan ini kada mamakai itu. Ini nang handak nang dalam hati nyawa pada setiap beribadah dan di luar ibadah. Asal nyawa kada tahu. Kenapa ibadah diandaki tahu tadi, lalu seorang nang tahu kada membulikakan ke asal nang kada tahu. Nah, itu tuh double ngarannya. Satu, mengakui ampun urang. Nang kadua, menyombongakan ampun urang. Dua-duanya disombongakan. Makanya orang belajar tauhid itu sampai empat kali, kan uyuh banar. Allah bersifat wujud, artinya Allah Ta'ala ada, mustahil Allah Ta'ala tiada. Selain pada Allah Ta'ala tiada Allah tuh. Asalnya nyawa ni bodoh, bodoh, kada tahu apa-apa. Lalu barakat belajar menjadi tahu. Allah bersifat wujud, artinya ada. Kalau Allah itu sebelum ada sudah ada. Mustahil Allah Ta'ala tiada. Kita ini nang tiada. Ada di dunia karena diadakan oleh Allah, diadaakan. Awak diadakan, roh diadakan, ilmu tadi barakat belajar diadakan, diandak, diadaakan, bukan ampun sorang. Lalu apa hasilnya? Ya, nentang apabila kada ampat kali tauhid nentang, bujur-bujur tamat, kada suah bareh, hanya kawa memasak. Kali tamat nentang, apabila kada, kada kawa masak. Berat baju tu kada kawa masak. Lalu rasa sorang tarus, nang pintar sorang, nang apa sorang, ya, ini dalam hati. Sedangkan hati itu tempat Allah memandang. Siapa jar Allah nya nang mandiri, membesarkan dirinya, maka aku rendahkan dirinya. Siapa nang merendahkan dirinya, aku nang maangkat inya, jar Tuhan. Tetap Allah bersifat wujud, Allah ada. Mustahil Allah Ta'ala tiada. Nang tiada itu kita. Kita ini diadakan. Imbah sudah diadakan, akal diandak. Diadakan jua akal tuh. Ilmu diandak oleh Allah, barakatnya belajar. Diandak jua, kenapa? Imbah sudah tahu, lalu di dalam hati besar diri, besar diri. Ya, itu tadi ayatnya. Arti tawadhu, merendahkan diri. Orang kada kawa merendahkan diri apabila inya kada mengenal siapa Tuhannya. Dan ia tidak mengenal siapa dirinya. Bisa. Apabila ikam tahu, jar sidin, Allah Ta'ala, siapa Tuhan ikam? Apakah Tuhan ikam nafsu, setan, dunia, atau makhluk? Empat Tuhan. Lima lawan Allah. Apabila ikam kada pinandu lawan Allah, maka ikam kada bertuhankan Allah. Apabila di dalam hati takabur, maka ikam bertuhankan iblis. Iblis sifatnya takabur. Aba wastakbara. Fasjudu lil malaikati. Aba wastakbar. Kada mau tu cuma iblis. Inya merasa iblis ini diulah dari api, Nabiullah Adam dari tanah. Dan merasa umurnya tertuha. Nah, itu pang merasa tertuha, merasa umur tuha, merasa banyak pengalaman, lalu sombong. Maka sombong ini dalam hati, bisa. Dari dalam hati takaluar ka muntung. Dari dalam hati kelihatan dari kalakuan, dari perbuatan tu katahuan. Jadi handak mengetahui isi hati urang, itihi kelakuannya. Karena hati itu cermin nang di luar. Hati itu cermin anggota batang tubuh. Apabila di luarnya tinggi, nah, berarti di dalam hati kaya itu jua. Itu nang disuruh Tuhan kamarian, maka disuruh tadarru lawan Allah. Tadarru, tadarru dan tawadhu. Suruh tawadhu, kenapa jadi suruh tawadhu? Karena ikam itu hamba siapa garang? Apabila ikam merasa hamba Allah, wajib ikam tahu lawan Tuhan ikam. Wajib ikam tahu lawan sifat Tuhan supaya ikam tu kawa tawadhu. Apabila ikam itu hamba nafsu ikam, wajar aja kaitu. Atau ikam hamba dunia, wajar aja. Apabila ikam hamba syaitan, wajar aja kaitu kalakuannya, kalakuan hati ikam tuh. Tapi kalau ikam hamba Allah, wajib ikam mengetahui diri ikam hamba siapa, dan ikam wajib tahu akan Allah. Jadi ikam tahu kaya apa tawadhu, dan tawadhu ini andaknya di mana? Di hati, bukan di muntung. Aku tawadhu buhannya ai, kada itu. Tawadu itu kalau di muntung tawadu itu ngarannya tahu wadah duitnya, tahu permintaan aja. Minta, minta. Itu melatihnya tuh. Melatihnya tuh lo kada kawa itu dilatih amun ikam kada mengenal sifat tuh Tuhan. Dan ikam takuni diri ikam, ikam tuh hamba siapa? Takuni diri ikam, ikam ini hamba Tuhan kah? Hamba dunia kah? Hamba makhluk kah? Hamba nafsu kah? Hamba syaitan? Takuni diri ikam aja. Amunnya kada ingat lawan Tuhan, berarti lain hamba tuh Tuhan. Barasihi sorang. Barasihi sorang. Mambarasihinya satu cari sabun, nang kadua digosok, dikucak-kucak. Sabun itu artinya ilmu, kucak-kucak itu artinya dilatih. Melatihnya kemarian, selain ilmunya dulu tahu Tuhan bersifat 20. Satu, Allah bersifat wujud. Allah ada. Mustahil Allah Ta'ala tiada. Selain pada Allah Ta'ala sifatnya tiada. Ibarat ada, Tuhan ada, diadakan urang. Kenapa jadi sok mengaku? Diandaki Tuhan ilmu, iya jua merasa sorang jua. Diandaki harta, iya jua merasa. Merasa dalam hati. Nah, ini kada boleh. Maka kemarin syaratnya jadi tadarruan dan tawaduan. Tawadu. Siapa yang tawadu, maka sama inya membesarkan diri, Allah membesarkan ikam. Tawadu ini ya bala-ala, tawadu ngarannya. Takuni urang, beberapa kada tahu. Padahal tahu aja jawabannya. Urang batakun lima, paling sabuting dua dijawabnya. Sisanya aja ikam takuni ka lain aja. Padahal kan urang tahu jawaban, cuma urang kan kada mau itu. Lain kaya kita, saibu kan lagi takunan. Itu akak sudah. Sifat iblis, berarti ikam tuh di dalam hati ikam menjadi hamba iblis sudah. Iblis itu sifatnya melawan, aba, wastakbar, ya Tuhan sujud kada hakun iblis. Nah, kaya itu jua mun ada di dalam hati takabur, berarti di dalam hatinya hamba iblis itu. Nah, membarasihinya tadi, satu, cari sabun. Ilmu dulu cari. Dan meminandui penyakit itu. Ini penyakitnya apa, takabur. Obatnya tawadu. Tawadu ini kada kawa ikam melatih mun ikam kada terkenal, kada tahu akan Tuhan ikam. Jadi ikam harus menakuni diri ikam dulu. Ikam ini hamba siapa? Apabila hamba nafsu, wajar ja. Hamba dunia, wajar ja. Harus nang dibabarasi, salajurakan aja. Tapi kalau ikam marasa hamba Allah, wajib ikam mengenal akan Tuhanmu. Yaitu 20 sifat kita wajib tahu dan wajib hafal. Salah satunya Allah bersifat wujud, artinya Allah Ta'ala ada. Ini hanya satu dan mustahil Allah Ta'ala tiada. Wajib ada Allah, selain pada Allah tiada. Ada jua nang selain pada Allah ada, itu diadaakan ngarannya, nang ngaran diadaakan asalnya tiada. Imbah diandaki ilmu, barakatnya belajar, diandaki ini, diandaki ini, lalu diakui oleh nyawa. Imbah diakui, diakui, disombongakan pulang. Mau marasa tahu ilmu, agak bajalan baenggang. Kada mau nyawa bajalan barataan. Sudah kita ada sombong pulang, disombongakan itu. Ampun urang. Makanya mun urang tahu nyata, artinya ini jatuhnya paling kurang kawa hafal adalah empat kali belajar, dan itu kada baparaya. Empat kali tamat itu, selama empat kali tamat, hari-hari terakhir paling kurang Al-Qurannya Yasin hari-hari pada waktu belajar nanti supaya lakas masuk. Apabila nang kaya itu kajadiannya, maka Allah nang maangkat ikam. Allah nang maangkat martabat ikam. Diangkat oleh Allah. Apabila Allah nang memuliakan, mulia. Apabila makhluk nang memuliakan, belum tentu. Allahumma la mani'a lima. Allahumma anta salam minka salam wa alaika abdus salam ya Rabbana bissalam wa dakhalna jannata Rasulullah tabaraka rabbana wa ta'ala dzal jalali wal ikram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tu'izzu man tasya'u bi ghairi hisab wa tu'izzu man tasya'u wa tudzillu man tasya'u wa biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahar, nang memuliakan Allah. Wa tu'izzu man tasya, nang mahinakan Tuhan jua. Walaupun nyawa mulia di hadapan manusia, nyawa ni mulia di hadapan manusia, tapi di hadapan Allah hina. Kenapa jadi hina? Inya nang dipandang Tuhan kalau ikam tu bukan luar ikam, tapi hati ikam nintu nah. 24 jam nintu, apalagi dalam sembahyang takaburnya ada. Melihat kawan pina bungkuk, agak sorang nah, soalnya pina rata nih nah, nah itu kada boleh nintu. Itu jar sidin nang dikatakan tawadu'an. Nah, tawadu wajib tahu lawan Tuhannya dulu. Allah bersifat wujud, Allah Ta'ala ada. Apabila Allah Ta'ala ada, mustahil Allah Ta'ala tiada. Jadi selain pada Allah Ta'ala itu hukumnya tiada. Ibarat ada jua diada, diadakan. Nang ngaran diadakan suatu saat kembali kepada tiada. Nah, itu. Kadada nang kekal, kadada nang balawasan di situ, kadada di situ. Itu tauhid dulu empat kali tamat, paling kurang lima. Lima mantap. Setahun aja 5 tahun, belum lagi hari-hari, paling uyupan Yasin dibacanya. Apalagi mun lima waktu, lima kali baca Yasin lima waktu. Tambah salawat lagi, banyak. Paling uyuh banar tu sudah. Tapi pulang mambaca nang dua ini pulang kada kawa mun kada hurufnya dibujurakan. Apabila kada salah sasaran, nyawa manembak burung. Kalau tu, tapi mata kada melihat. Ayo, kamana bidikannya jadinya? Palihat ada burung atau urang batanam, tungging, tungging. Mata rabun, kada melihat jua burung, tetembak urang nang batanam. Nah, itu. Bujurakan bacaan tu. Makanya urang belajar ilmu itu bertahap. Bertahap dari nang paling dasar. Paling dasar ini seperti sembahyang, berguru. Sebelum sembahyang, makanya ulama fikih itu mengatur, sudah diatur oleh ulama fikih. Sebelum sembahyang wajib dulu tahu hukum syar'i ada berapa, belum lagi nanti. Pertama hukum syar'i, ada nang masalah halal, ada nang masalah haram, ada masalah syarat, ada masalah rukun, ada masalah sunat, ada masalah batal, ada masalah sahih, ada tujuh nintu pembahasan. Balum lagi kada nyawa belajar nintu, tu hanya tahap-tahap awal nintu. Itu pulang kena masuk kepada pembagian banyu. Ini banyu apa, ini banyu mutlak, ini banyu kada mutlak, ini masuk banyu mustakmal, ini banyu mustanajis, apa arti banyu mutlak, apa arti banyu mustakmal, apa arti banyu mutanajis. Wajib tahu. Itu pakaian nang di luar, baju luar nintu. Di antara tiga ni nang mana nang boleh diuduakan, harus tahu, banyu mutlak kah, banyu mutanajis kah, banyu mustakmal kah. Banyu itu pulang kan ada ngarannya banyu mutlak, tapi kada kawa diuduakan, ada jua seperti banyu kembang dan lain sebagainya. Apabila banyunya kada sampai dua kulah, boleh gasan babasuh, boleh gasan mandi, tapi kada kawa dijunub, diminum boleh, kada najis. Nah, itu dipinandui dulu dasar. Imbah itu pulang mambuangi najis, kaya apa, najis terbagi berapa, wajib tahu. Najis ini, najis mukhaffafah, najis mutawassithah, najis mughallazah. Cara mambarasihinya kaya ini, ada nang cukup dibuang ainiyahnya, bandanya aja dibuang, sudah. Ada jua nang parlu dikipiki-kipiki banyu, ada jua nang parlu dibasuh ini, wajib tu pampak. Pampak dulu situ. Balum lagi kana syarat mandi wajib, banyu apa nang kawa dipakai. Balum lagi kana masih tu baudu. Sunat wudu ada berapa? Apa-apa gawiannya, apa-apa bacaannya, setiap kali mambasuh anggota batang tubuh pada waktu manggawi anu wudu, sunat wudu. Balum lagi kana pada waktu melaksanakan wudu, balum lagi syarat dan sah, syarat wudu ada berapa, rukun wudu ada berapa, wajib tahu. Itu hanya masalah sembahyang aja nang ka banyu sudah. Balum lagi puasa, wajib tahu nanti, wajib tahu dan wajib menguasai. Amun di bawah ikam kada menguasai, di atas, di pertengahan kaya itu jua, tanggung jua. Ikam handak maulah bangunan, kalau pondasi ikam lamah atau halus, kira-kira bangunan nang akan ikam bangun tu apa? Ambruk. Ambruk, kenapa jadi ambruk? Karena di bawah ikam kada menguasai. Ilmu hati ini ilmu ibarat rumah tu dinding. Dindingnya supaya jangan kahujanan dan kapanas angin. Mun ikam belajar nang di luar, di bawah balum, balum lagi kena kan masalah sembahyang, masalah baca Quran, hurufnya pulang nang hurufnya supaya sasaran tu bujur. Imbah sudah itu bujur, hari-hari ni, hari-hari ni dah malakan ilmu nang tadi tu. Ilmu dari nang mambasuh banyu, apa minandui banyu, barasihi najis, sunat wudu dan bawudunya, hari-hari ni tu. Imbah belajar, amalakan. Hari-hari maamalakan, imbah itu kan hanya imbah sudah pas ilmu nang dituntut sambil diamalakan, amalakan handak wudu sunat wudu. Ayo belajar dulu. Ayo belajar baca Quran, belajar, karena di dalam rukun sembahyang itu ada rukun qauli ngarannya, itu pang karena disuruh baca Quran, rukun qauli itu Fatihah. Itu dua nang banyak. Manguasai itu, kuasai bujur-bujur tu lah. Hanyar ikam masuk ka dalam. Nah, ilmu fikih nang ikam pelajari dari sembahyang sampai kena nang masalah anu puasa, belajar banar tu. Ini nang maatur batang tubuh ibadah nang kalihatan mata, nang andap atur di batang tubuh, ya ilmu nitu. Dari nang nyawa hari-hari najis, hari-hari mayang, nah, ilmu luar banar kalihatan mata ibadahnya, itu pampak-pampak tu. Cara sembahyang, oh, bujur-bujur, kaya apa mandap batis, berapa jaraknya antara satu kaki ke kaki nang lain. Cara ruku, cara sujud, cara turun dari berdiri handak sujud kaya apa, bujur-bujur tu. Supaya nyawa kada tasalah. Dari ilmu luar jangan tasalah. Soalnya Rasulullah itu sudah menyuruh kita, "Shallu kama ra'aitumuni usalli," sembahyanglah ikam sebagaimana ikam melihat aku sembahyang. Artinya baguru. Ikam baguru sudah belajar. Ikam belajar lawan urang. Urang tu malajari, inya malajari itu karena bakas belajar. Bakas belajar lawan gurunya, gurunya tu jua belajar lawan guru. Itu sampai ke atasnya. Itu hanya ibadah atau ilmu nang di luar. Imbah sudah sambil diamalakan, menguasai ilmu fikih nang ilmu luar, hanyar naik kepada ilmu parut atau hati. Bacaan bujur sudah, apa bujur sudah. Ibadah jahir bujur, bawudu sunat wudu tahu, cara bawudu bujur tahu, baguru bujur-bujur tahu, baguru bujur bujur, apa bilang ada baguru karanya. Man laisa lahu syaikhun, fasyaitanu syaikhuhu. Nyawa bodoh, parasa nyawa, nyawa tu bujur ai tarus. Parasa nyawa, parasa nyawa, nyawa tu bujur. Merasa nyawa, coba nyawa dasar baguru bujur-bujur. Tak ketahuan urang tuh cara maambil banyu, kaya apa cara maandak banyu dari ambilan, mambasuh muha, kaya apa caranya. Ketahuan. Ketahuan urang, ada urang sakali kilas gin tahu, oh ini fikihnya kada kurang sampurna. Kurang sampurna. Dari maambil banyu, mananai banyu, maangkat banyu, dari maambil banyu, mambasuh muha, kata di situ katahuan urang belajar atau kada. Mun nyawa kada belajar, siapa nang maumpati? Nang diumpati siapa? Man laisa lahu syaikhun, siapa nang kada bisi guru, maka iblislah gurunya. Arti iblis ini ya nafsu sorang, rasa sok bujur tarus, nafsu sorang. Rasa bujur tarus ya. Wudu baguru, bahyang baguru, mandak batis kaya apa, mandak tangan, maangkat takbir kaya apa. Walaupun gurunya kada membawakan kitabnya, umpama, sebabnya kan itu kaifiat tata cara sembahyang, tata cara baudu. Maangkat takbir, mandak tangan, bah maangkat takbir, mandak tangan di mana, andakan batis di mana, pandangan mata pada waktu berdiri ke mana, sempurnakan di situ. Itu hanya ilmu nang di luar. Ilmu nang di dalam pulang, ilmu hati nih, baguru jua. Karena ini ilmunya kada kalihatan dan ada di hati. Baguru jua pulang ini. Guru ilmu hati. Seperti maminandui sifat-sifat nang kada baik, sifat-sifat mazmumah seperti takabur, hasad, sum'ah, suuzon, dan lain sebagainya. Itihi hati sorang, ada kada nyata. Apabila ada, lakas-lakas baguru. Obatnya baguru aja lagi. Kada baguru nyawa tuh garing. Ya kalau tak, nyawa lihatakan diri nyawa waras kah? Ada kapan waras? Nda ada. Malahan babangat. Hati babangat nih bukan panyakitnya babangat, urangan nang babangat. Napa jar unda jar kada mau baubah ja, kada mau nang kaya urang, mun sorang kada suah bapariksa ka dokter, parasa sorang tuh bujur tarus sorang lah. Kan ilmu nang dalam hati tadi ilmu fikih, baguru, ilmu hati baguru. Kanapa sorang ni derajat kada mau naik? Mun sorang jua dalam hati takabur tarus ada. Nang bisa takabur tu cuma Allah. Allah, kalau Allah takabur, sifatnya kabir. La ilaha illa huwal kabir. La ilaha illa huwal mutakabbir. Tuhan, ngaran Tuhan di situ. Mun sorang mana lagi guru nyawa? Maajarkan hati, sorang aja tuh itihi, aku ni di hatinya tuh kada mau kalah kalau urang. Itihi hatinya, itihi hatinya aja. Atau nyawa ni katuju sum'ah, mun kada ada nang mandangar, mun kada ada nang mandangar, kada pamandir. Nah, itihi dirinya aja, itihi dirinya. Nyawa mun ada panyakit itu di hati, nah, kalau pas beobat. Kalau urang garing ke dokter atau kepada dokter spesialis atau dokter umum. Aduh, ini parah lagi karena diri sorang. Apabila ada nenek kada lakas baguru jar gurunya, kaya apa nya mengobati? Ya, nambah lah usah nang kaya itu aja. Abi, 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 abi. Kada ada peningkatan, kada ada peningkatan. Mengobatinya kan tadi satu, cari guru. Ini nang di bawah terpikir tadi, cari bahasa, guru bahasa. Guru bahasa kaya apa? Gurunya mengajari yang berdiri kaya apa batis sidin, itu belajar. Maka takbir tangan sidin kaya apa? Belajar di situ. Praktek dulu gurunya. Nang kalihatan mata aja nyawa balum sampur. Nang kalihatan mata, apalagi nang kada kalihatan. Nang kalihatan aja kada sampur, apalagi nang kada kalihatan, kada babanda. Kaya hati tuh. Nang di luar aja, nang kalihatan aja kada sampur, kada sampur tuh kayanya kada baguru aja intinya. Kalau baguru itu ilmu luar baguru sampai mana batasnya aja. Kita ni kaya itu pang sudah. Kalau masalah dunia nomor satu, masalah cari duit, makan, wah, wani aja bamati-mati. Tapi untuk menghilangkan kejahilan diri, pangoler ban, ngoler. Padahal sudah tahu, wa'bud rabbaka ka'annaka mautan gadan, wa ta'ish nafsaka ka'annaka hayyan badan. Jadi sidin kayanya, bagawilah ikam untuk duniamu seolah-olah ikam hidup balalawasan, dan gawilah akan akhiratmu seolah-olah ikam isuk mati. Jadi gitu tuh nah, jangan banyak aja, jangan banyak angan-angan, wah, aku panjang aja umur, aku panjang aja, panjang aja, panjang aja. Dalam hati nyawa tuh. Padahal di sini tuh tulul amal penyakit hati jua tuh. Kada usah nyawa madang isuk. Atau masa panjang isuk aja nyawa kawa menjamin lagi nah. Tahu-tahu bulik sakit parut, mati lagi. وصل وسلم على حبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب. Ini doa nang ada di dalam Maulid Habsyi. حبيب المحبوب للأجسام. Nah, kita disuruh kaya itu, للأجسام, ilmu kalihatan mata, ilmu nang maatur ibadah jasad, bujurakan. Tuntut, tuntut. Dari bawudunya, kaya apa guru maambil banyu, kaya apa guru maandak tangan bayang, kaya apa ini, kaya apa, kaya apa guru mahinyut banyu. Itu dilihati tarus lah pada waktu belajar ilmu praktek tuh. Itu ngarannya ilmu praktek. Kalihatan mata tuh. Kalau ilmu hati kada kalihatan, tapi kalihatan kan dari kalakuan, dari tingkah laku katahuan. Walaupun hatinya kada, walaupun muntung kada bapander, tapi kalakuan bapander. Nah, itu cermin hati tuh kan. Dua nanti Rasulullah للأجسام والأرواح والقلوب. Jadi tiga ilmunya nanti. Nang maatur batang tubuh للأجسام, mun handak nang kaya Nabi. اللهم صل وسلم على حبيب المحبوب. Allah Ta'ala menyayangi lawan kekasihnya. للأجسام karena ibadah luar sidin sampur. Nah, والقلوب dan ibadah hati sidin sampur. Nah, والأرواح والقلوب dan ibadah musyahadah sidin bujur jua sampurna. Nah, urang sampurna barataan. Kita, ya Allah, mana membersih najis kada tahu, ainiyah kada tahu, anu mukhaffafah belum. للأرواح. Ini ilmunya Rasulullah sudah. أجسام، أرواح، والقلوب, tiga-tiganya wajib. Ilmu fikih, ajsam ngarannya, nang memakai ibadah batang tubuh, ajsam jisim, batang tubuh. Umpama ilmu Nabi tadi, للأجسام والأرواح والقلوب, tiga ini nah, umpama nang tiga ini dibentuk ka manusia. للأجسام itu kadudukannya ilmu fikih dari ujung batis sampai pinggang. والقلوب dari pinggang sampai dada, ilmu hati ngarannya. والأرواح dari dada sampai kepala, arwah ngarannya. Hati aja nya mah, mun urang pagat tangan masih hidup, pagat kepala kada hidup. Tauhid di situ kadudukannya. Jadi kaya itu Nabi ta. Jadi Nabi itu baibadah tiga-tiganya hidup, fikihnya urang bujur, ilmu hatinya kada bujur, kadada lagi nang sifat-sifat nang Sum'ah, ujub, takabburnya kadada. Ada seorang kawan saja, kadada tawaduannya, kadada tawaduan, rasa seorang baduit, rasa seorang pintar, rasa seorang banyak pengalaman, rasa seorang. Padahal obatnya tadi kan satu cari sabun, kedua digosok, kucak-kucak. Sabun itu artinya ilmu tauhid, mengobati ilmu hati tadi tauhid. Allah bersifat wujud, nang ada, nang wajib ada Allah, selain pada Allah Ta'ala dia tiada. Umpama ada jua itu diadakan. Nyawa nih, jakanya kada diadakan oleh Allah, kira-kira baduit lah. Ada. Umpama nyawa nih kada dilahirkan ke dunia oleh Allah, kada diadakan, kalian kenapa hijau dunia? Kada usah masalah duit, masalah apa. Kada diadakan Tuhan aja nih di dunia, melihatlah nyawa. Raminya dunia. Kada melihat nyawa, jadi jakanya Tuhan kada maadakan, tapi Tuhan banar maadakan, lalu ada. Imbah sudah ada, diandaki Tuhan pulang mata melihat, diandaki Tuhan pulang talinga supaya kawa mendangar, diandaki Tuhan pulang muntung supaya ada suara, dan lain sebagainya, akal dan lain sebagainya. Hati ini kan penyakitnya. Lalu sombong lawan nang lain. Seorang belajar sombong, agak-agak lawan orang pada belajar. Hah? Padahal sama aja jua, nyawanya sama diadakan. Malahan nyawa nang belajar ini dua bebannya. Kawa kada mengamalkan ilmunya itu. Jadi Tuhan itu menyuruh siapa handak inya dimuliakan, syaratnya inya merendahkan dirinya. Merendahkan diri itu dipangrasa hati, diingatan hati, bukan di awak betunduk, kada. Tunduk tu urang guring nang tak. Ini di hati, ingatan hati. Ya, handak apa-apa, bapikir. Bapikir dulu hati, aku ni kena pacangan sombong kah, kada kah? Kaitu dulu. Urang batakun apa kah? Bapikir dulu menjawab. Walaupun seorang tahu jua, tapi urang kada batakun, jangan manjawab seorang. Urang kada batakun, seorang tahu. Urang kada batakun, nah. Atau urang batakun jua, seorang tahu. Bapikir aja dulu. Jangan asal jawab. Kalau-kalau urang nih ada masalah apa kah, urang ada apa kah, urang ada apa kah, mun baraga tahu jua nih kawannya nih. Untung, nah untung tuh laku bungul aja kada apa-apa. Ada rugi jua. Ini nang ada di dalam hati, pangrasa hatinya. Apabila di dalam hati itu disediakan ikam handak dimuliakan oleh Allah, ini dipandang Tuhan di hati ikam, bukan di luar. Kalau ikam suuk-suuk batunduk, jar Tuhan itu merendahkan diri, kuangkat inya, berarti tahilang. Artinya kayanya apabila inya tawaduk jar Tuhan, berarti membersihkan hati. Apabila inya barasih sudah, maka inya malihat, inya ingat lawan aku. Itu juga. Artinya hati Allah batagar. Nang maulah tagar tadi ya diri nyawa jua. Nyawa jua. Nah, jadi nyawa jua karena kada memeriksa di dalam hati ini seorang ini ada penyakit kah, nang beribadah kaya apa, hati seorang di luar beribadah kaya apa. Cari pulang gurunya supaya handak maobati nang Nabi itu mun kaya itu lah, Habibil mahbub lil ajsam wal arwah wal qulub. Ya apa hati supaya nang kaya hati nang kaya Nabi, hati sorang pada waktu baibadah atau di luar ibadah. Syaratnya tadi baguru, belajar dulu. Ibadah imbah belajar hanyar dilatih. Disuruh sidin itu tadi cari pulang gurunya lah, berapa macam gurunya, dua lah. Nang membarasihi lah. Bermulanya sidin menetapkan daripada rendah itu, itu menghendaki ia akan wujud tinggi dan sifat tinggi, dan tiada ia melainkan daripada kebesaran dan kuasa Allah. Nah, hati sombong ni sidin, nah handak di dalam, nang sombong, nah handaknya dalam hati ni nah. Apabila di dalam hatinya urang itu menetapkan, mengakui ja kita akan keadaan dirinya, keadaan diri ini ya wujud diri, merasa baik pada urang, umpama awak gagah, kawan bayut, nang gagah ni pina dalam hati nah ada rasa labih pada urang, sombong. Atau pada sifatnya sidin tinggi, sifat ini ya tadi dalam hati dia mau kalah, keluar dari panderan, kasak baik dari panderan, ujung-ujungnya kada tahu jua, kada tahu jua daripada kasak pander aja nanti sombongan itu dah. Baguru pulang nanti mun handak maumpati nang Nabi. Nabi itu kaya itu ajsam, arwah, qulub. Jadi seorang tu cari guru, guru nang ahli, guru nang bisa mengajari ibadah kelihatan mata satu, guru nang melajari nang kada kelihatan mata urusan hati. Ketiga, cari guru nang mengatur ingatan hati seorang lawan Tuhan. Tiga itu aja lah. Dan daripada kebesaran dan kuasa. Ujar sidin, ikam merasa tinggi sifat atau tinggi daripada wujudnya, wujud ikam nanti, dan tiada melainkan daripada kebesaran dan kuasa. Dan barang siapa menyingkirkan demikian itu, niscaya adalah ia membesarkan diri yang sebenarnya, karena bahwasanya lemah, daif, dan lemah, daif ya lemah, daif dan ina dan ikhtiar itu adalah sifat hamba. Nang ngaran hamba ini sifatnya kadada takabur tadi. Nang ngaran hamba itu sifatnya kadada takabur. Nang ada itu lemah, lemah ini dalam hati seorang tu nah. Kadada merasa besar hati, tinggi hati, beisi duit, atau seorang beribadah, ahli ibadah, banyak ibadah, banyak apa, banyak ibadah, banyak anak, banyak apa. Di dalam hati merasa lebih pada urang. Nah, itu takabur sudah. Nang ngaran hamba itu di dalam hatinya adalah ia merasa lemah dan merasa hina. Itu dalam hati. Walaupun urang awak sehat, tapi di dalam hati merasa lemah dan merasa hina. Babalikan dari takabur. Hina nintu. Kada kawa nyawa di situ malamahakan diri hati nyawa karena ibadah di luar balum. Nah, ilmu itu bertahap. Mun di Munnya maulah rumah, pondasinya kurang. Salah-salah ambruk. Banyak banar diobati tuh. Banyak banar dicari guru, gurunya lagi dicari. Dan menetapkan demikian itu dirinya, niscaya adalah ia membesarkan dirinya dan bahwasanya nang ngaran hamba itu adalah lemah dan hina. Di dalam hati merasa kadada kehormatan, kadada bisi nang baiknya sorang. Di dalam hati ini nah, merasa lamah tarus. Tapi kada kawa urang merasa lamah apabila ilmunya balum dituntut. Merasa lamah tu lamah apa? Hah, bingung pulang. Allah bersifat wujud, artinya Allah Ta'ala ada, mustahil Allah Ta'ala tiada. Selain pada Allah Ta'ala berarti tiada. Umpama ada jua selain pada Allah, berarti diadakan. Itu sorang nyata. Nang diadakan tu sorang. Nang ada diadakan tu. Awak diadakan. Tapi kada kawa marasuk. Mun kada dimakali tambah datang, kada kawa marasuk. Berat. Beratnya marasuk. Sebabnya gurunya kadada. Nang malajari ilmu hal, tawadhu, ini kadada. Mangaji ilmu hati ini paling uyuh banar 3 tahun. Itu prakteknya pulang. Banyaki bauslah. Supaya mun sorang baibadah, kadada nang mamuji. Jadi pada waktu baujlah tu kan urang kada malihat sorang baibadah, kada. Mun sorang baibadah, lalu kada nang mamuji, lalu talinganya kada senang. Munnya di tangah umum ni nyawa sembahyang, kada sembahyang, sembahyang, kada dipuji urang sariknya. Kada sembahyang ngalih, artinya nyawa kada sembahyang. Nyawa kada sembahyang, nang lain sembahyang sunat, nyawa kada. Pas haratan nyawa kada sembahyang sunat, ada urang babagi amplop. Supaya lalu nyawa nang duduk ngini, nang kada umpat sembahyang sunat tadi, kan dijulungi urang. Kenapa? Jurang ikam kulihat jua kada sembahyang sunat, nang lain sembahyang sunat, nah, jadi aku barinya nang sembahyang sunat aja jurang. Asli sa? Nah, hanya latihan itu urang apabila ada bisi guru, mun ada bisi gurunya nanti itu dilatih oleh si guru, banyak ge, memang banyak ibadah menyorong. Nah, menyorongan. Arti ibadah menyorongan ini nang di luar pada nang ibadah umum. Kalau nang qabliyah ba'diyah tu, itu umum nyata, kada apa-apa di tangah umum banyak. Sebelum isya, sesudah isya, kada apa-apa di tangah umum. Sakadar nang kaya Nabi jua, ada nang dua rakaat, ada nang empat rakaat aja. Nah, ibadah nang lainnya umpama nang banyak-banyak nang sunat nang lain itu di rumah nyorongan, dan ada nang malihat bini kada tahu apa. Kalau perlu beribadah tu urang rumah pun kada tahu. Kalau perlu beribadah itu urang rumah pun kada tahu, kada nang tahunya. Nah, di situ melatih hatinya mah, bujur kada hatinya wah sudah Tuhan. Amunnya nang bini kada melihat, apa melihat, kada hakun. Berarti sekadar tujuan itu makhluk semata. Baibadah pulang dalam rumah tadi urang kada malihat, kada hakun jua. Kenapa? Karena mun aku baibadah di rumah, urang kada malihatnya. Karena mun kada malihat, mun ada kipayah kada dapat aku. Kan dunia aja pikiran. Dunia, dunia aja. Kada makhluk, dunia. Ujung-ujung apa pulang kana? Anu, jar syaitan dalam hati nah, kamu harus sembahyang, harus beribadah kan? Harus beribadah menyorongan. Siapa aja nang memuji, siapa aja nang melihat, siapa aja nang mendangar ikam beribadah soronganan, susah kan guring aja. Syaitan pulang datang. Ada beratnya tu, berat. Nang ringannya ada. Ilmunya dituntut, banyak basalawat. Salawat ini pun jua kada kawa jua ikam, kada hurufnya bujurakan. pulang. Kenapa awak kada baca? Salawatnya kan salawat 100 sehari, 100 sehari nang bahitung tuh. Jadi Rasulullah kada membantu, Rasulullah nang membantu, Rasulullah nang jadi guru, guru nyawa, asalnya nyawa ni bahari takabur, banyak takaburnya mun hari-hari salawat. Karena Rasulullah salawat itu nang menghapus takabur tadi. Baibadah katuju minta lihat, riya umpama. Apabila nyawa hari-hari bersalawat rutin nata, maka salawat tadi nang mengubah hati nyawa dari riya ampih riya. Asal bujur, hurufnya dulu bujurakan, handap-handap nata. Karena salawat itu nang mengubah kena. Urang kikir banyak bersalawatnya, sehari 100-nya tuh. Akhirnya apa? Ampihnya pemalar, jadi pemurah, barakat salawat. Urang garing, barakat salawat, wah, waras. Hati, hati itu tuh, hati itu dia penyakit, salawat, salawat nang ubah. Salawat nang ubah. Barakat salawat itu. Makanya ayat ini tuh lain kalau nang lain berzikir lawan Allah, baca istighfar lawan Allah, baca Al-Quran, kalam Allah. Kadada ka manusia, istighfar lawan Tuhan, baca Quran lawan Tuhan, bazikir lawan Tuhan, baca tasbih lawan Tuhan, baca tahmid lawan Tuhan, gasan Tuhan, baca salawat gasan Nabi. Nabi ini kan suah hidup kan, ada aja solusi sudah. Mun nyawa mencari guru paling tapi pulang wajib menuntut ilmu hati itu wajib, karena tiga ilmu fardu ain. Satu, ilmu fikih itu fardu ain, entah fardu ain tadi, jadi nang dari najis, basih najis, minum dari banyu, sembahyang, ini itu fardu ain ngarannya. Setiap orang Islam wajib menuntut, wajib tahu, kalau kada tahu berdosa. Yang kedua, wajib ilmu nang wajib dituntut, ilmu hati tadi. Nah, tuntut dulu seperti penyakit ini, ini penyakitnya ini takabur, ini penyakitnya ini ria, ini penyakit ini ada, ada nang hati seorang nih. Cuma seorang kada kawa mengobati, kenapa kada kawa mengobati? Satu, guru mursyid kada beizin. Siapa nang membimbing? Paksa minta bantu lawan Nabi. Tapi selain pada minta bantu lawan Nabi, tuntut jua ilmunya. Oh, ini kada boleh. Tahu aja nih kalau aku takabur banar. Umpama dalam hati nyawa nih, takabur tuh dalam hal, jadi nyawa, dalam hati nyawa nih, aku nih takabur, tapi aku mau batin, tapi tahu. Kenapa jadi tahu? Karena menuntut ilmunya. Nah, kada boleh apa takabur ini, kada boleh ini, kada boleh ini, kada boleh ada di hati. Tapi kada ada basic murabi mursyid nang kawa membantu. Membantu, maka diperbanyak baca salawat. Jadi salawat itu nang jadi murabi mursyid kan. Asalnya ria, bampihnya. Maka salawat tadi 100, 100 sehari itu, bujur banar itu, bujur banar itu. Tapi bujurakan hurufnya, itu pang tadi. Ini aja nang balain geser, nah ini apa salawat ini nang balain. Kalau Al-Quran lawan Allah, baca istighfar lawan Allah, zikir lawan Allah, baca tahmid lawan Allah, baca salawat kepada Nabi. Nah, ini nang balain. Mencari murabi mursyidnya mah kada cukup syarat, kada cukup syarat. Artinya kalau cukup syarat, urang mengaji lawan murabi mursyid 11 syaratnya. Satu, salah satunya hatinya barasih, wajib barasih. Barasih hati ni kada kaina, kadada bagretek, kadada babunyi hati, kada hati lawan guru ini, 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 ada lawan murabbi mursyid, jangan kaita mencari murabbi mursyid, handak naik ke rumahnya. Nang nyawa setahunan nang lewat tadi minta tahu inya. Apalagi nang baina 50 tahun aja. Dari awal dunia diulah tahu. Asal kajadian diri nyawa tahu, sampai ka lahir diri nyawa tahu, sampai kapan nyawa mati tahunya. Ini baru mursyid betul. Baguru lawan babuhan murabbi mursyid, kada terima urang. Kenapa? Ilmu luar kada sampur. Nah, buhannya malihat. Ikam tu bawudu kada bujur, basuh banyu kah kada liput, atau kada baguru kah nya tahu. Anu jua, di antangan mata ikam tu kanapa banyala, di kaning ikam tu banyala. Berarti mambasuh muha kada liput. Takun dibunguli buhannya. Buhannya tu napa dibunguli, palihat nyawa ni babungulan inya, pina babungul, pina babungul pintar palihat nyawa. Pada tatahu inya pada nyawa. Mun bagalar murabbi mursyid ngintu, satu, murabbi, pendidik, mursyid, memberi petunjuk, dua kita urang. Kanapa? Karena murabbi mursyid ini nama lahir, nama mendidik para aulia. Seorang tadi baik menuntut ilmunya aja, beguru dulu ilmunya, ilmu hati ini takabur kada boleh, sifat-sifat mazmumah ada 12, sifat-sifat mahmudah ada 12, ada maksiat zahir, ada maksiat batin, ada taat zahir, ada taat batin, wajib hafal dulu rumusnya tak, imbah tahu rumusnya hafal, hanyar diamalakan, sambil diamalakan sambil menuntut salawat janganlah lepas, karena Rasulullah ini basyaran, manusia, pernah hidup lalu kaya kita jua, tapi sidin barasih. Nah, lalu kita minta bantu lawan beliau, minta syafaat, minta bantu, tapi sambil jua menuntut ilmu. Kada menuntut ilmu, tapi kita hakun jua. Nah, baca Nabi nana, apa nah aku isi deh, mun korongkong aja kadada. Korongkong tu ya ilmunya, tuntut dulu. Kaya apa Nabi handak mambuat mun korongkong kada baisi. Banyu tu handak dibuat urang, embernya kadada. Apa nang dibuat urang? Amun kaya babuhan kita, babuhannya mana, ada musik, ada yang orang dah. Pinggan kada mau rata, duduk kada mau rata. Duduk pulang banyak bagarak. Mata lingas-lingas, konsentrasi kadada, ada nang kaingatan rumah, ada kaingatan gawian, ada kaingatan duit, ada kaingatan makanan, ada kaingatan isya, macam-macam diingat. Jadi salah satunya masalah tawaduk, satu, kan mencari guru belajar ilmu tentang hati. Nah, ilmu hati ini yang dibahas empat aja. Taat zahir, maksiat zahir, maksiat batin, taat zahir, taat batin, empat tu aja. Wajib tahu nanti dulu. Nah, wajib tahu nanti apa guru tu dulu tak? Hanya seorang baca salawat, hanya sambil lawat hari-hari nanti. Salawat ini pun jua pulang. Bujurakan hurufnya. Walaupun handap aja. Karena Rasulullah berbentuk seperti manusia. Kawanya menurut di situ kan Nabi membantunya. Tapi tadi sebelum Nabi tadi membaca selawat, ya tadi bujuri berataan dulu. Ibarat kaya sembahyang jua, handak sembahyang bawudu, imbah bawudu madap kiblat, cobakan nyawa bawudu, tapi arah sembahyang ke sana, ke arah matahari hidup, tatawa kada urang? Tatawa kada? Hah, ilmu luarnya kada, kada, Bu. Atau mahadap kiblat jua, tapi ada tahi kucing, sejadah, bayang nyawa lah. Hah? Maka tahinya hanyar aja pulang harum banar. Bayang di situ lah. Karena itu kada sah anggota. أنت الحبيب بذكر قلبي يطيب، حاشا يخيب من لاذ برسول الله. Tadi kita jadi entah أنت الحبيب. Banyak salawatnya entah ilmu, tapi sebelum baca salawat tadi ilmunya bujur ya, ilmu hati, supaya di hati itu nah bersih, bagus-bagus. Tahu dulu penyakit, imbah belajar ilmu penyakit, itihi hati nyawa ada kada anu maksiatnya di dalam hati nyawa. Apabila ada, maka lakas tu bersih, ampun dua Tuhan, taubat apa dan sebagainya, itu minta bantu lawan Nabi sekira barasih. Baju aja kawa barasih kan ada sabun. Mun nyawa nang barasih, guru kada ada bisi. Nah, khusus padang hati nang kada ada gurunya. Nah, ilmu fikih tadi kan untung-untungan buat belajar kada kah? Dari sembahyang, dari maambil wudu, dari mama, baguru kada? Apabila baguru nyawa berarti kena kaya itu jua ta. Apabila kada baguru, siapa imam nyawa? Imam nyawa, umpatan nyawa tu nah. Umpatan nyawa, maulah nyawa, nyawa sembahyang tu baimaman. Nyawa tu maulah nyawa kada malihat lawan imam. Kecuali mata nyawa picak, mata nyawa picak tapi talinga nyawa pina mendangar, masih mendangar kalau tu. Ini bawudu dan bawudu. Lalu bawudu tu apa nang nyawa ingat di wudu tu? Ada urang mun bawudu tu inya malihat tarus dua gurunya, nah bawudu ingat dua gurunya. Handak maambil banyu ingat pada waktu belajar lawan gurunya. Jadi belajar ilmu praktek tu jangan bapajam. Kaya Al-Quran jangan bapajam, bahyang jangan bapajam, mambuangi najis jangan bapajam. Jadi sudah malihat tarus, ingat kawa dalam pandangan mata, pindah ka hati ingatan tadi. Jadi apa-apa tu sorang selalu tahubung lawan si guru. Sorang umpamanya sehari ini bawudu, walaupun guru belum waktunya, tapi setiap kali bawudunya pasti malihat apabila inya baguru. Yang kada baguru siapa nang mangontaknya dari bawudu nitu, siapa nang mangontak apa? Apa nang nyawa jangannya nah, dada. Nang nyawa ingat maginnya aja dada. Orang lawan Allah aja perantaranya nah. Orang nih kawa ka Allah perantaranya nah Nabi. Mun sorang rumahnya lawan Tuhan, siapa memperantarakan? Kada usah lah lawan Tuhan kita, lawan Nabi aja siapa nang memperantarakannya? Dada, ada buku. Nah, itu bahayanya buku. Sedangkan baguru jua nyawa mendangar ilmunya, pandai-pandai, pandai-pandai wara. Anu kitab kada ceramah. Makanya waktu belajar guru, melihat kalau muntung gurunya kaya apa. Lihat lah. Maka itu jua nyawa kena mendaras di rumah. Wajib diingatakan ingatan tadi tu lah nah. Sampai nyata ingatan sorang lawan si guru pada membaca huruf alif, hanya suah membaca alif. Apabila kada nyata, jangan membaca. Itu nang nyata, kaya itu aja, hanya belum lagi wudu. Ilmu wudu itu kan sama praktek. أنت في الدنيا إمام, siapa imam ikam di dunia? Hanya dalam ibadah, dalam masalah ibadah nang kelihatan imam ikam siapa. Ingatan ikam siapa pada waktu ikam beribadah di dunia nana? Artinya tu ibadah nang kelihatan mata, balum lagi nang ibadah nang dalam hati, balum lagi ingat ibadah nang di dalam ingatan hati, balum tiga macam tu. Apabila ikam kadada baisi guru, maka kosong. Latih ikam wudu. Ikam tawudu, pasti kosong. Nah, ambil banyu wudu-wudu. Ada lah. Untuk tengah batis berdoa, ya Allah. Ada lah, melihat lah. Ingatlah dua guru sudah ada. Ada. Nah, beguru. Jauhnya beguru nah dari awal. Mau guru mana batis kini. Oh, sidin nah, ambil banyu kini, kini, kini. Nah. Ada sama nol teh. Nah, basuh, sidin basuh muha kaya gini. Nol teh seorang. Tapi beguru, ini kada demam, bodoh, nyok, cek mahintipakan. Lain itu, itu tuh cuntang. Hintipakan mah cuntang ngarannya. Kada mau jadi jua. Kenapa? Kada mau jadi mencuntang. Ada urang tuh masuk lewat lawang, jangan masuk lewat jendela. Urang aja nah dari wudu aja kada pagat lawan gurunya. Kecuali ke WC lawan guring aja, kadada lagi urusan jua si guru. Selain pada nento, urang selalu terhubung. Nah, makanya kalau belajar ilmu nang praktek itu jangka panjang. Itulah umpama urang belajar ilmu hati itu kada bukannya muraqabah. Maintai, mambidik, bujur-bujur mangeker, bujur-bujur. Untung ada keker ni kelihatan mah mata. Apalagi kena nyong belajar ilmu hati, mamikir lawan penyakit, lawan Allah, jangan lawan Allah, lawan penyakit nyawa aja. Itu penyakit nyawa ada takabur kah, kata aja. Guru mah, cara guru badiri, melihat nyawa belajar lah terus aja. Umpama main badiri kini, no tujuh encek. Umpama kini baca, itu mana itu ngarannya menuruti, tapi kada belar, kada tahu caranya. Umpamanya kada ada, kada ingat lagi ilmu. Encik ini kada ingat lagi tadi ilmunya. Kenapa? Inya ilmunya sekadar meniru atau meniru lah. Pahadangan Obama ada, kawa meniru, Obamanya bulik, kawa lagi meniru lah. Kawa. Nah, itulah gunanya urang kada baguru. Mun nyawa baguru, bah. Dari bawudu gin malihat sudah, oh, nah, guru batisnya kaya ini, menuruti surang satu sidin hati kaya ini, kaya ini, ini, batis sidin kaya ini. Oh, batis surang batisnya kaya ini, kaya ini, kaya ini, malihat dah. Dalam ingatan. Baik, berdoa pun sidin, sidin biasa berdoa, doa aja surang. Dan surang itu pasti ingat dan malihat rasa guru. Makanya ikam nepek belajar doa ngaji. Saminggu ikam ingat aja muntung sidin kaya apa. Elah, nah, ilmu baca Quran aja nya, baca huruf aja tuh. Belum lagi jangannya wudu bayang mah makanya. Belum bayang anu ada benar. Nah, ini ilmunya nang bahubung lawan Nabi. Maka tadi surang tu nah, handak mancari murabi mursyid, handak kawa. Karena kurang syarat, hati banyak rigat. Belum bisi penyakit takabur, apa, ujub, takabur, sum'ah, agak, dan sebagainya. Sudah aja nanti. Kalau bemursyid nyata, bubuhannya tu ampat kedudukan dibukakan Tuhan, diberi Tuhan. Mereka itu di atas pada kasyaf. Jadi nyawanya kada kawa handak batipu-tipu, handak bagaya-gaya, handak bamacam-macam do, bubuhannya tu kada kawa. Handak balagu-lagu, handak batipu-tipu, handak ini, lagu ini, kalau di muha ini, ya bubuhannya tu tahu. Bubuhannya ini diberi oleh Allah, dibukakan oleh Allah bubuhan Murabbi Mursyid ini ampat alam, ampat jisim, ampat nama, di atas pada kasyaf. Ini bubuhan Murabbi Mursyid kada kawa didustai, kada kawa dibunguli, walaupun sidin baranai, ja badiam, ja bubuhan kada tahu, bubuhan tuli, kada tahu, dapat jawab. Kaya Obama nah, subuh kada talihat. Murabbi, makanya berarti dalam Murabbi Mursyid, Murabbi Mursyid ini nang mendidik para aulia-aulia nang akan datang. Nang mendidik buhan budala-budala ini nang Murabbi Mursyid. Nang para calon-calon aulia nang dididik urang ibadah luarnya bujur. Bubuhannya tu mendidik hatinya bujur supaya ada penyakit. Itu pulang rohnya dibujurakan oleh bubuhannya ini. Sorang nang mangaji, kada lulus. Sidin nyawa datang, dia masih kancing lawang. Bubuhannya ini di atas pada kasyaf, jaukiah ngarannya. Syarat kurang. Jadi supaya handak jua, umpama handak jua, tuntut ilmu hati dulu. Tapi ilmu hati ini pulang mun ilmu fikihnya kada bujur, apa yo? Parutnya wadah gonol, lamak, batis halus. Ayo bajalan. Yo. Encek nih parut gonol, batis halus. Ayo bajalan. Kali aja tuh. Ilmu hati itu kadudukannya dari parut sampai dada. Ilmu paparutan. Mun ilmu fikih belum sempurna, belum bujur, belum baguru, bujur-bujur baguru, kamana mana masuk? Nang kalihatan mata ni aja nah, ibadah nang kalihatan mata ilmu fikihnya belum baguru. Kaya apa nang marasuk manganggap parut kita. Banyak tu imaman sembahyang malihat keluar imam tu. Nah, maulahnya tu sembahyang kada malihat dua imam. Aku aja jauh banar, boleh jauh, tapi suaranya kedengaran, talinga tapakai. Pinandu, sesudah sembahyang kena, oh, nang jadi imam tadi suara si anu. Oh, tahu aja masih. Ini baguru kita. Lalu apa nang timbul dalam ingatan? Apa nang timbul di setiap nyawa manggawi ibadah, ibadah hati, ibadah jahir, ibadah hati, ibadah jahir nang kelihatan mata, atau ibadah hati, siapa nang timbul? Kada, kada ada nang timbul. Fasyaitanu syaikhuhu, maka syaitan nang timbul. Jadi inti-intinya penting aja, tuntut semua ilmu fardu, tapi perbanyak baca salawat, apalagi mana. Nah, ini karena bulan Rajab banar, jadi dibuka salawat, jangan-jangan ada mambayi urang habis. Nah, mencari murabbi mursyid kada sanggup, banyak kada sanggup. Kurang syarat. Murabbi mursyid itu nang dipandang bubuhannya kebersihan hati. Nah, kebersihan hati. Biar nyawa banyak ibadah, nyawa ni banyak ibadah, tapi hatinya rigat. Ada apa nih? Bubuhannya ini dipandang bubuhannya tu hati ninta. Hati ninta. Buhannya melihat, oh, ini urang ni takabur banar. Bujur aja pang, pakaian biasa, tapi mau pandiran indah lah. Oh, nah ini urang ni baibadah lah, tapi mun sorang manang kada baibadah inya, kada tahu anu mana rianya. Di tangah urang ampat rakaat, lapan rakaat, mun sorangan nang rumah nang wajib gin untung-untungan. Karena bubuhan murabbi mursyid ini kada kawa ditipu. Dan murabbi mursyid ini bisi murid kada mau banyak. Paling banter 25 nya bisi murid. Paling banter, nah, 25 para aulia nang dididik ini. Apa? Karena apabila kada lulus kriteria, dibulikakannya. Bubuhan murabbi mursyid ini wani membulikakan urang. Buhan imam urang belajar. Diitihinya, mun diitihinya, nah, sakali sakilas gin diitihinya, pacang kada alim jua urang ni, suruhnya bulikan. Anu, jar ikam ngaji ka lain aja gin lah, jar. Banyaknya pacang kada alim jua ni, nah. Mangalihi, mangalihi, manggaduh, kada lah. Bubuhannya tu kada mamandang duit, kada mamandang dunia, kadada nang mamandang kehormatan. Kalu ai kena urang sadikit, kadada nang mamuliakan, kada nang mancium tangan, kada nang mamuji, maaf, bubuhannya tu kadada istilah nang kaya itu. Bubuhannya tu cukup dua aja, Allah dan Rasulnya. Itu lebih anu nikmat bubuhan surga, bubuhannya sudah. Buhannya tu kada masalah dunianya kadada. Kalu anu, harus banyak urang supaya duit dapat. Buhannya tu maulah sorang. Padahal duit maulah sorang. Manyawa ni lah jadi guru. Mun murid sadikit, kepala. Apa jangan muntung berokok, biaya listrik, anak bini, penghasilan beda. Tapi minta-minta aja, minta aja. Celengan, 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 celengan. Pas musim pencaklik, musim corona kah, pagat celengan, taungut am. Kalau buhan wahai mursyid tu ya kada urusan masalah nang puji, dipuji urang, dihina urang, kada masalah itu. Masalah dicium tangan kada baurusan, lain kaya buhannya jadi guru, nah, aku jadi guru, nah, aku tuh menuntut ilmu, cium tangan guru, oh, papaksaan. Nah, udah, udah. Minta mulia apa, mun datang hormat, nang kaya ini urang dah hormat bandera, gila kita. Atau masalah duit, amun banyak urang, banyak celengan. Itu buhannya mah. Kalau buhan mursyidnya kada baurusan nyata. Sajuta gin dimakannya manusia. Nah, berapa manusianya duit kada maulah sorang, pada orang tingginya. Lalu sadang orang tingginya, tangannya ke belakang aja gin satumat. Nah, itu aja tangannya ngajinya. Babulik, nah, bawa ke pasar inya. Merupakan timbang pasar amas. Itu pun buat mursyid. Makanya buhan mursyid itu kada lebih mau menerima urang kada, urang belajar gin sidin, bergerak sidin. Iti sidin mun pacar kada alim, pacangan manguyakakan, pacangan ini, rasa aja. Ya, kita kada sayang, sayang lawan urang. Ya, ini mun kada ada nang ini, kada barokok unda. Mun nang ini kada mencongol, kada bagula unda. Mun nang ini kada ada, kada upload unda. Itu nyawa mata duitan, kada bisa itu pang dari nyawa tadi. Enta. Makanya buhan mursyid ini jadi pilihnya. Itinya bujur. Ada seorang jadi guru, ya Allah, duitnya ada lah. Ada seminggu sakali gula lah. Munnya tiap malam rokok lah. Anu minyak-minyak habis. Minyak dapur ya jua. Kan? Kalau buat mursyid tu, kada mau banyak. Kenapa ini dah? Nang sadikit aja manguyakakan inya. Bang, inya kada mencari duit, Bang. Jakanya mencari duit, suruhnya aja masuk, duduk. Hah? Mencari duit. Atau mencari ketenaran. Satumat aja inya mencari ketenaran. Oh, urang handak belajar ini duduk ya. Baba. Itu bubuhan mursyid. Nyawa handak mengaji, handak kawa. Nah, jadi kada kawa karena nyawa belum ilmu luar belum baguru saja. Amun nyawa dasar bujur baguru ilmu luar, nah, cirinya dasar nyawa baguru ilmu luar. Nah, kaya nyawa tahu mengaji, belajar dua om. Setiap kali nyawa di rumah maulangi, ingat kada guru sidin? Ingat kada? Lawan bacaan sidin, lawan muntung sidin, lawan tata cara muntung sidin, duduk sidin, apa banar? Ingat lah. Itu diingatakan, hanyar suah belajar, hanyar suah membaca di rumah tu. Kaya itu jua urang belajar fikih nang baguru. Dari bawudu, Tunggu sedebat, sedebat, sedebat. Nah, makanya nang posisi pada waktu asar belajar baudu sudah bacungkung gurunya situ. Gurunya maangkat banyu, maangkat banyu jua inya. Nang kaya urang baimaman tu pang, kaya urang baimaman, mun imam ruku, ruku jua, imam sujud, sujud jua. Ada surang siapa nang diitihi, siapa nang diingat nah. Ayo. Nah. Tengok kanan kadada, tengok kiri kadada nang dibantu, belok kanan ada urang kan, anu apa, cerdas cermat kah? Munnya cangkang kiri minta bantu, cangkang kanan kok pina ada jawab. Ada buahnya kada, sekilas mata dia melihat buahnya. Bangun guru-guru buahnya, nah, seorang datang melihat, mun seorang dari awal kada. Mambuang najis, setiap kali mambuang najis, mencungul gurunya. Kaingatan pelajaran bahari, gini, gini, gini. Jadi intinya pang kaya apa aja banyak. Intinya sebuting, bujur ilmu luar adalah tahapannya ta. Bujurinya sambil baguru. Itu aja. Sambil baguru. Dari baudu, basah, belajar nang bujur baguru. Anggarannya tahubung lawan si guru, si guru ni tahubung lawan gurunya, gurunya ni tahubung lawan gurunya, gurunya ni pang tahubung lawan gurunya, tahubung lawan tabiin, tabiin tabiin tahubung lawan sahabat, sahabat tahubung lawan Nabi. Munnya mun dasar bujur urang, amun urang tabujur tahubung, pasti sakantaraan. Nang rasa takarantak ini. Inya belajar baudu sini. Setiap kali baudu mencungul gurunya di hadapan. Sebelum baudu itu sudah mencungul. Cungul. Kaingat-ingat oleh hatinya. Gurunya mandak batis kaya ini, menuruti jua inya. Inya pada waktu belajar asal, makanya pada waktu belajar ilmu itu, ilmu ibadah luar atau fikih itu makin bapanjang. Apanya sidin mampraktek baudu di keran, itihi bujur-bujur, nah, maka sidin mandapat di sini, dan bapanjang talinga mandangar suara sidin, jadi maminandu. Itu ngarannya fana syekh, fana lawan guru, hanya kenal Nabi. Lawan guru haja ikam kada kawa malihat, kada kawa maminandu, kada kawa maingat, apalagi lawan nah. Keuntungan Nabi ini atau Rasulullah itu manusia, manusia, untuk manusia, hati manusia itu, tapi sidin basyaran akal bah manusia, tapi kada kaya manusia biasa. Nah, kayanya modelnya, anu, lalu nang diumpat dicontoh, nah, Nabi. Nang malihat jua Nabi, sahabat-sahabat nang maajarakan lawan tabiin, tabiin, tabiin maajarakan tabiin, tabiin maajarakan lawan ulama, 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 sampai lawan guru nang nyawa belah. Kaitu kana katarannya. Handak fana lawan Nabi, kada kawa, mun nyawa dua guru aja kada kawa maikungan. Kawa maikungakan. Kawa maikungakan, tapi dengan syarat maambil, belajar ilmu praktik. Bujur, Bu. Makanya mana? Belajar Al-Quran, ya kalau tak, lawan ongkel tak. Pada waktu belajar tu kan, masih kena. Apa jam kanyaman. Untung sidin mencontohkan huruf ba, menerangkan ba tu antaknya di sini, di sini, di sini, muha sidin, duduk sidin kaya ini, batis sidin kaya ini, tapih sidin kaya ini, jariji sidin kaya ini, sandalannya nang kaya ini. Nah, itu nang dibulik di rumah, bulik ka rumah tu itu nang dihayal dulu. Jangan langsung mandaras. Jangan mandaras kecuali diingatan. Umpama tadi sidin belajar lima huruf. Sahuruf aja nang kawa, huruf pertama ba. Nah, itu aja dulu diulangi diingat. Sampai ingatnya timbul. Batimbul lah, kada maingatan sidin mau manyuara huruf, hanya surang mambaca. Apabila sidin kada mambaca dalam ingatan surang, nah, talinga surang kada mandangar, jangan mambaca. Berarti surang ada badosa. Tadinding lah badosa, lakas-lakas baudu kah, atau baca istighfar kah lawan Tuhan, atau baca salawat kah lawan Nabi. Sampai tadinding, urangnya tuh kalihatan. Kaya om ni kan manusia nih, sampai nyawa kada melihat lah. Kada kawa mahayal, kada kawa mambayang mabulik, berarti hati nyawa rigat banar. Kalau lawan Allah kada kawa mahayal, wah, wajar, Tuhan Maha Gaib. Kalau lawan guru nyawa, siapa lagi nyawa tuh baimaman melihat kada? Oh, imam. Mata nyawa. Kada jaku mendangar lawan talinga aku jauh pang, tapi pinandu lawan suara. Cukup, mudahan berkat dosa kita ibu bapak semua kalau bilang Allah Ta'ala, dan mudahan lagi hajat-hajat dunia akhirat Allah, dan mudahan lagi hidup beriman mati pun berseliman, dan mudah-mudahan lagi di akhirat nanti dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jannatul firdaus hadratin Nabil Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma nabi dinantar, Allahumma nabi dinantar, Allahumma nabi dinantar. Allahumma rabbana min hidayatika kama anarta syamsika bil abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.